Hola gente de YouTube, ¿qué tal? ¿Cómo están? Quien te habla es el profesor Hugo y aquí nuevamente con otro video tutorial. En este video tutorial te voy a enseñar el problema que tengo con esta PC. Sucede que esta PC está sonando fuerte y está con un sonido horrible y está bien sucio y lleno de pelusa este procesador. Entonces lo primero que vamos a hacer es desmontar el procesador, sacar los tornillos que tiene al costado. Ese es un procesador AMD, ¿okay? Que necesita tener refrigerado. Bien, ahí están viendo ustedes que está lleno de pelusa, ¿no? Entonces este procesador hace ruido ya que se sobrecalienta mucho, ¿no? Ahí están. Entonces lo que yo voy a hacer primero es agarrar una brochita y sacar toda la pelusa que tiene, ¿no? ¿Ok? Lo voy a tener que desarmar, ¿no? Con desarmador, porque hay unos tornillos a los costados del ventilador para poder limpiar todo, ¿no? Después de eso voy a echarle pasta térmica de buena calidad para poder tener buen enfriamiento, ¿no? Para que el disipador trabaje perfecto, ¿ok? Entonces te invito yo a que te quedes en este video para que veas cómo vamos a dar mantenimiento de manera rápida, nada más al ventilador, ¿ok? Sin tener mucho conocimiento, ¿ok? Eso es lo que normalmente a cualquier persona le puede pasar con su ventilador así y que su máquina está sonando y está muy lenta, ¿no? Ok, ahí están. Voy a quitar esto con alcohol isopropílico, con trapo, mojo y lo saco. Ese es ¿cómo se llama? Este es la pasta térmica mala, está seca. Muy bien, ya agarré mi brocha, ya limpié todo, ¿no? Ahí quedó todo perfecto, ¿sí? Ahí está. Ya lo limpié, ¿no? Con alcohol isopropílico, esa pasta térmica que estaba dura, que no me servía, ¿no? El cual yo en este video me trabé por decir esto, porque estaba haciendo otras cosas. Ok, ya está limpio, ¿no? Nada de residuo. Entonces vamos a ir al rosador y vamos a echar un poco de pasta térmica. Muy bien, ahora acá no estoy utilizando algo planito para echar solamente con el dedo, nada más, algo sencillo y rápido, ¿ok? Solamente ya tengo pulso y puedo esparcir bien, ¿no? La pasta térmica para que haga buen contacto con el procesador, con el disipador. Muy bien. Entonces, para ver ustedes, ahí está, ¿no? He bajado el volumen para que no se escuche, ¿no? Porque acá hay mucha bulla. Ahí va viendo ustedes que el procesador está funcionando ok. Muy bien. Entonces, si te sirvió este video, te invito a que te suscribas a mis canales que están debajo de este video. Déjame tus comentarios y regálame tu like. También recuerda activar la campana de notificaciones para poder recibir noticias de los videos que yo voy subiendo. Quien te habla es el profesor Hugo y recuerda que el conocimiento se comparte. Entonces muchachos, nos estamos viendo. Cuídense, suerte. Nos vemos.